Jotno no lam sogo haine hai chini jora news no nai tongai takuk tai bukuk chongno geseng tini faisok paikha raja khara aguli wo tini faimani yang chini manai no narong khna Tipra idol season 2 ni jeta Gala rauno tabuk bo resamna ni bagai beskang ni 8 tarigo ba 9 tarigo bini resamung norong nugnai geseng obono koinai titi edisi hapang ni bukhak tai luwa jijagi tongo tabuk Tipra idol season 2 Kebangma Loku Rok no Tipra idol season 2 no tui sungmung kebangma ti salajak tam hingga ke chini bukukjuk Rimi no narak thangai phunuk di ma ba chung tini chini bukukjuk Rimi ni nukhungo chung phaisok paikha angge chung bini khukte chung silaya no tini busuk jratai bo tini se jratai bini rechamung rok no busuk jratai bo srungui tong ba busuk jratai bini rechamung no tui beskang ni salni bagai bo tabo bukha thonjak chung bini khukte silaya no puila no lam sogo bukuk Rimi chini jara ni so Hambai, nono malam sogo, ani interview nama bagai. Kita tahu bahaya coli tong ni resam nono tu ye. Resam mungle kaham coli. Kaham no. Kita nang tahu bus kang salah 8 tariko daklai nani 9 tariko. Ani 9 tariko. 9 tariko. Kita nang afro. Ang to mo naining resap di, iya mo resam ni. Kaisa nama resam ni na. Kaisa. Kaisa. Kita tahu sejati ni jeta resam mungrok. Ba ni tahu kuno resam nan bagai ni Thaniwo tabuk master rok najak am hai rok tu tong ko borokan rok le ang no kon sirunggo phone rok bai te ani moi bis sangana guide khayo or saya or sawo classical linke and teacher tong ge oni ni teacher ke nok khungo phaida phirung pai ba binar thangai rok master ko binar thangai ma sirunggo tabuk sirungi me to hatam khe bo orok geroi bini husband ni brain stroke angui bo more than 1 year ni bagai bayar thangja ge tabuk ni resam rok nung no ko simin srungi tong ta no ge ni nukhungo resam no tei kuno jengjalok tu tong mane ni nukhungkan aroko resam no tei baksa kesi kesi jabu am hai rok ba ta resam dia bai rok nai rok tu tong no hi ko bora khe resam din huno sabut khayo ge nung ke Loku Rok no tabuk tamo Kok Kuchar ni to jehetu Tipra idol season 2 Gala raun tabuk buskang ni 9 tariko nung resam no thangi tong nuai auditio holo nung Loku Rok no tam Kok Kuchar ni ko ang Loku Rok no Kok Kuchar ne jeno ano support khaidi ani gan no khana to ja khangke ano support khaidi tai jodi ran kise chayang hangke ano na kar acha ke chung bin khukte khana ka jeta bini resam rok tabu buskang ni 9 tariko no rok nug nai chung bu phungai bini resam rok no bo busuk jrati performance ka ham khainai a jaga chung rok no phungai chini JORA news ni jeta channel te chung bini jato update chung rok no 9 tariko phungai unke tabuk te kaise sumung ni jeta tabuk buskang ni 9 tariko na Gala raun resap jangai or resam no tei norok no ba om haike mar resam nai ba om haike mas srungnai rok ni tu sajak ihi borok mane kaisa list rohoro e aro gan tongo aron bisho je kono kaisa select ma khainai te amno select khaima resap ge aja kana rok direct musician by the mar resam nai na ke ba music choram sara ko aro thangoi borok chini scale lainai tarpore resap nai ge direct ge oboni pore obo thida rano na jepuru thida rano soina puro go nungke tabuk soginai rokno word one sok amo to tabuk judges ni pura depend khay bong borok ani performance hangsa ke ang theater round ka sepan no ge chungbo chini JORA ni sabani bukhak te chung obon suri nai bo buskang ni theater round no sogoi semi final sogoi final sogoi tung chungbo di ai nai kai to din thani ba i sorin thani chung di ai nai bini bagai buskang ni sala bo am haike no resam no tei kusugo kai manthum Angke Loku Rok no norok jisuk mansa bono saput khailai di bono jisuk mansa norok kusugoti sanani khaidi bini resam no tei kisisa Loku Rok thangnai sal kisa sekang chung rmano tei kwbangma Loku Rok chung no comment khaima bai chung tini bini no khungo phaisok paikha Loku Rok ni kok no chung narakha tini Loku Rok ni kok rmani chung tini Loku Rok ni kok no chung naragoi chung tini raja phar agule chung phaisok paikha chini bukuk Rimi ni no khungo jara nai tongnai takuk tai bukuk chung no jatra no hambai Jadu no jadu jadu oh jadu oh tini ni dinti roko tini ni shalti roko
Hani re okera taku bukuk no khani kulu mungruwo Hani re sachale boye chalai rukno khani hamari ruwo Monai nung rwchapti sachla pandao Oh monai rwchapi Monai rwchapi Monai nung rwchapti sachla pandao Oh monai rwchapi Oh monai rwchapi Ha chuk serang thang tayong sa thang duk mali bahay ko bondri được thang Ha chuk serang thang tayong sa thang duk mali bahay ko bondri được thang kung kila nung bo phai di Sachla pandao kung kila phai jadi kung kila phai jadi Monai nung rwchapti sachla pandao Oh monai rwchapi Oh monai No khak khurang rig nai kan thang chumui pa chili aro ko bon thang No khak khurang rig nai kan thang chumui pa chili aro ko bon thang bom verai nung bu phai di sachla pandao bom verai phai jadi bom verai phai jadi Belaino khorang khana togo chini buku brimini agartolani asuk gobangma gari gora lai tamon tebe papa no aske mecheni botini bini khorang bai sabi khnar ka lukurong norom sajidi chini buku grimi buskang shala bom haike rosamnai ba buskani jata final rogor sudo sabai norom komeni bisingti sade